Je m'appelle Odile Cornu, je suis autrice de différents textes poétiques pour le théâtre, pour la radio. Et je propose mon deuxième roman qui s'intitule Qui n'est plus et qui vient de sortir aux éditions La Veilleuse. Qui n'est plus, c'est l'histoire d'un jeune homme qui veille le corps de son père durant toute une nuit. Il a requis d'être seul pour le faire et qui va lui parler de sa vie, de ce qu'il ne lui a jamais dit de son vivant. Il va évoquer une séparation amoureuse, il va évoquer sa solitude dans une grande ville, le fait de s'y être senti bien dans l'anonymat puis frisant la folie. Il va aussi évoquer ses manières d'avoir recours aux autres, d'abord de ne pas vouloir être en lien, puis d'en avoir un besoin viscéral. Finalement, c'est une sorte d'histoire alchimique d'entrée dans l'âge adulte d'un jeune homme qui passe par l'épreuve du deuil. Je me sens comme une bête sauvage en cage. Je ne sais pas comment sortir de cette cage. Je ne sais pas si la cage est mon corps ou si elle s'étend au-delà. Je me baigne dans l'eau tiède, me frotte ensuite sous une douche froide. Il est bien là, il réagit, il m'appartient. Ou est-ce l'inverse? Et si j'appartiens à mon corps, n'est-ce qu'à lui que j'appartiens? N'appartiens-je à nul autre qu'à lui, à mon esprit, à personne d'autre? Me voilà à demi rassurée. Je suis cage et possède la clé de cette cage. Je peux me laisser sortir, faire un tour, mais je me rattrape toujours. Je ne cours pas très vite. À bout de souffle, je sens cette main sur mon épaule qui se pose, ma main, et je me résigne à rentrer puis à fermer à clé pour la nuit. Certains jours, je ne sors pas du tout. Je feins d'avoir perdu la clé et je reste enfermée là, sans bouger. Je peux lire, rêvasser, esquisser quelques mouvements dans l'espace restreint, m'étirer entre les barreaux, pliant l'échine, soupirant, réfrénant cet appel des muscles à se bander pour courir au loin, attendre un jour ou deux. Je prends le temps. De toute façon, je pourrais courir à l'autre bout du monde. La cage me suivrait comme une ombre.